Dwi yma yn y TP Steddfod Eryr efo Osian Williams, Candelas, dwi'n Osh. Iawn, beth? Ti'n mynd i Steddfod? Yndw tad? Ti wedi bod beirniadur offerynnau taro. Ie. Wedi bod mynd wych. Sut oedd y safon, oedd ti'n neud yr blwyddyn 7, 8 a 9 bore yma, sut oedd y safon? Da iawn, oedd y 3 ac oedd y 3 yn briliant. Ond nath Gito, nath gael y wobr gynta. Oedd o, dwi'n gwybod, mae o'n rhy dda i fod yn blwyddyn 7 8 a 9, dwi'n meddwl. Ydy, mae o a'i frawd yn gyfarwydd iawn ac stadlu'n Steddfod Eryr, dydy. Mae'n dain nhw'n... Blant talentog iawn, da i fi ddweud. A nid dim ond ar y drums a'r gitar hefyd, ydyn ni. Ie, maen nhw'n chwarae bob peth, dwi'n meddwl, mae'n 3 brawd a maen nhw'n anhygoel. Felly, gwylwch allan am yr hogia yna yn bendant. Sicr. O'n i'n dal fyny fo chdi bore ma'n benodol am sgwrs fach sydyn ynglyn â fideo rhedeg i Paris sydd wedi croesi 100,000 o bobl yn gwylio ar YouTube. Be di dyfateb di hynny? Mae'n reit anhygoel. Diolch Ows Gwynedd am tweetio ni a gael ni'n bod, ddys i'n sylwi. Ie, dwi'n gwybod. Just yn dangos pa mor llwyddiannus oedd yr holl yr Euros yn amlwg. A faint nath y gan just ffrwydro. Oedden ni'n mynd disgwyl o gwbl. O diolch, dwi'n gwybod bod yna lot o ysgolion cynradd wedi bod yn gwrando ni ac yn gwrando ni'n ysgolion yn dosbarthiadau. Lot yma'n cysylltu fyny ar Twitter ac yn diolch. Felly, ie, diolch fawr iawn i bawb am y gefnogaeth. A pa mor bwysig wyt ti'n meddwl ydi o bod fideos cerddoriaeth Cymraeg allan ar sianeli fel YouTube? Ti'n meddwl bod o'n cael impact o ran gwneud y cynnion yn boblogaidd ag ati chi? Yndi, yn sicr. Mae'n braf cael rhywbeth gweledol, dydy, efo'r gerddoriaeth. Mae o'n job, yn amlwg, mae eisiau mwy o fideos Cymraeg, a mae o'n job cael y pres a'r amser i wneud fideos. Ond o sicr, a dwi'n siarad efo fi'n hun yma mae mae eisiau cic fyny syniad pawb i wneud trio wneud mwy. Cytuno, a dyna'r neges i chi unrhyw sy'n gwylio'r clip bach yma gen Osian Candelas. Ciciwch eich hunain fyny ti na gwneud mwy fideos cerddoriaeth. Diolch yn fawr ti Osh, mwynhau weddill yr wythnos. Diolch yn fawr.